Omo chwng chini office ni theke kaisa rwkha, bo continue chalo. Bono change ma khlainai chwng. Chwng change khlaio. Chwng twi maya nahari. Hapai twi sanani khaya hingke. Sarogya. Sapta kha twi maya chwng. Twi phungni mangni ma songya. Twi omo hai twi ma, omo hai su thimo chwng twi maya. Joto nai bai. Chini tanki phano thangwi nai di. Amna song. Jano ja phone khaide khaide rang rok ses paikha. Tamo wng laikha? Bepar wngkha actually pump tam joto khe tong do. Puro pump operator ni si guilty. Bo timely twi riya, timely pump chalokya. Abo thik kichu ya. Thik kichu ya. Joto khe tong. Abo apatot bini poriborte chwng borok masa rikha ani staff. Hwnkhe sir norok DWS ni staff ni pump operator masa niyok khaikha, abo to tok bagwi. Kintu ani pump operator nangnai. Poncho hoite. Hwnkhe sir tabuk norok bo jaga phaimani? Chwng Bisramganj DWS office. Sir ni sinimung? Sir ni sinimung sakha de kisa. O, ani bumung Dhirendra Debbarma. DWS 8. আপনি জল না পাইলে তানরে ফোন করেন। হ্যাঁ, তানরে ফোন নাম্বার রাখেন। যে সময় জল পাইবেন, তানরে ফোন করেন। Bo phainai, ba tamni phai. Bo onek bochor, এটা তো chakri korse. এটা তো সরকারি। Abo wngkha nwng bepar, ponchayat o thangna alap khaidi, pump operator. Mane bono change khlai di, norok thangwi. Tamo dabi, mane khe borok mane timely twi maya hinwi nai ubo khainai borok. Borok lama ubo khainai. Hwnkha hwnkhe tabuk tamo borokni uddesho tamo rwlaikha je? Je ma tabuk chaloknai alada rwphaikha. Hwnkhe aboni pore borok judio kwtal borok judio rima kha hwnkhe abo chaloknai abo. Abo chaloknai hinwi. Hwnkhe norok khe borok nungwi phaimani sa? Sa hwnkhe to boni DWS ni se. Sabo phai manjak phaikha? SDO. SDO phaikha na?